Хара Тастағы кӧп палалығ Кокоревтер сӧбірезі гуманитарный гаражсар пір машина толдыра олған кип-азаан паза ойнаҷахтар ағыл килген. Прай ниме чахсы кӧрімніг, че постың пис палазы аны кизерінең сых парған. Нинҷе-де кӱн мының алнында сӧбіре позы пу гаражта палаларын школа тикке тонандырып алған. Кип-азахнаң алызар сағызынаң интернетче хабазығ проектінің авторы Николай Колобанов от айында ӱлескен. Город ортазындағы гаражты аренда ӧнетін сурып алған. Тасхахтар, ілдіргестер ит салған. Амды хуруғ турған орын магазинге ле тӧӧй, мында кип-азах толдыра. Оларны пеер республиканың аймах пулуңнарынаң читірчелер, че ахча тӧлирге кирек чоғыл. Прай ниме тикке. Мында ӧӧнінде наа кип-азах. Пу чапсых чӧрімге идінҷектер чахсы ӱндескеннер. Тынағдағы ипчі Татьяна Гончарованың пу чағында ікі кӧргенегі тӧрир. Оларға чылығ нимелерні ибінзер ағыл пиргеннер. Николай Колобанов улуғ сӧбіреде ӧскен, амды позы алты паланың пабазы. Маңат пілче, хайди пала кисчең ниме чох тасхар сых полбинча. Ол пу чирде чадып ла тудыл халған, хазыхтанып алған соонаң сағыстары алыс парыбысхан, чахсы кирекнең айғазарға чаратхан. Амды мындағох гаражты сорығдағы чиит іҷе азып аларға пӧгінче. Николай аренда паза пір орын аларға тимненче. 2 неделя чыыл парған нимені саларға орын читпинібісті.